Salam, ṣbaḥ lxir fell-awen, msa lxir fell-awen. Ẓriɣ anda tellam, kul yiwen anda. Nekkni dakini, attan akkagi tura d saɛtin à peu près, ha? Ma ur ɣliṭeɣ ara. Ur d-yettbin ara l'horaire dakini. Donc, voilà, aql-aɣ zdat le barrage n Taksebt, llan wid i d-isawlen, nnan-d bɣan ad walin le barrage n Taksebt, ha-t-an le barrage n Taksebt. Xas iwet ugeffur, xas iwet ugeffur, mais ulac, ha. Ur yennerni ara. La qualité de l'image, ha-t-an, le barrage n Taksebt, ha-t-an. Iwet ugeffur, d ṣṣeḥ. Ah, la qualité de l'image n'est pas formidable. La connexion, ur telhi ara la connexion. Donc, ha-t-an, aql-aɣ barrage n Taksebt. Tameddit akka wen-id-awiɣ ttṣawer deg umkan anda ad captiɣ akk cwiya. Normalement, ad wen-id-beggneɣ akk niveau-ines ar wanda yewweḍ. Iwet ugeffur, yella udfel di Ǧerǧer, c'est bien, ɛla kulli ḥal. Mais mazal, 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 il faut du temps. Il faut du temps. Ad ṭṭfeɣ akka ar dihina, ar yexxamen-ina i d-ibanen. D wayen i le repère, yeɛni, bac ad d-ibin. Ur ẓriɣ amek i wen-id-yettbin kunwi. Ur ẓriɣ ara ma yettbin-d bien neɣ xaṭi. Nekk dakini, akka ttwaliɣ, bien sûr, tella tafat. Il m'empêche de voir mliḥ la caméra amek i d-tettaṭṭaf. Ha-t-an barrage n Taksebt amek i yella. Donc, mazal niveau iṣub. Ilaq ccetwa-yakini. Atan nesɛa décembre, mazal ay seg yebda. Bien sûr, tetteddu-d ccetwa diɣenni. Ncallah ad iwet ugeffur akken iwata. Ma d dakini, xeẓrut ar dakessar-akini. Donc, le reflet, winnat, il m'empêche de voir. Ḥaca ar dakini, ar daki yettbin-iyi-d à peu près le niveau n barrage Taksebt. Voilà. D ayen kan, umbeɛd ad d-uɣaleɣ ad awen-id-awiɣ ttṣawer nniḍen anda ad d-ibin mliḥ le barrage. Ad ten-id-ṭṭfeɣ avec une caméra. Donc, zemreɣ ad d-captiɣ mebɛid, u ad ṭṭfeɣ akk imekwan-akini. Donc, ad d-twalim lḥala. C'est inquiétant pour le moment, mais ccetwa i d-itteddun, ncallah xaṭi, kullec ad yeddu akken iwata, ncallah ad d-yeččar. Voilà. D aya kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ akka tura. Ad wen-iniɣ ar tameddit, tameddit ad d-awiɣ les images n barrage Taksebt akken ilaq. Akkagi tura, c'est pas, ur yi-d-tettbin ara mliḥ nekkini, u diɣen s portable, c'est pas grand chose, hein. Zemreɣ ara wen-id-ṭṭfeɣ plus que ça. Ur ẓriɣ ara amek i wen-id-yettbin ar dihina. Ana d ixxamen-nni iqdimen ttbinen-d. Iṣub, iṣub niveau, iṣub mliḥ. Iṣub mliḥ, hein. Eh oui. Eh oui, il faut une gestion cwiya, ur neẓri ara amek ara teddu. Imḍebbren d nutni ara yefrun tamsalt. Akka ihi, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.